Ano. I'm 5 years old. I love my mommy Crystal. I love my daddy Mel. I miss you. I love you. And God bless you. Happy Father's Day. Happy Father's Day, Daddy. Hello, Papa. Hello, Papa. Happy Father's Day po. Happy Father's Day. Ingat ka dyan palagi, Papa. Ingat ka lagi, Papa. Love you. Love you. Thank you, Papa. Thank you sa lahat, Papa. Papa. Hello, babe. Happy Father's Day. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng ginagawa mo para sa amin ni Ellie. Especially sa sacrifices mo araw-araw, babe, na malayo ka sa amin. Alam ko mahirap sa'yo na malayo ka sa amin. Tiis lang tayo and pray lang palagi kay Lord na magkasama-sama tayo balang araw. Love you. Love you, babe. Love you, Papa. I miss you. Miss ka namin sobra. See you soon. Kiss na, dali na. Kiss Papa muna. Mwah. I see. May gabi. Hi, Lo. Happy Father's Day. Huwag ko kabalo kung saan noong Father's Day, Lo. Pero Happy Father's Day, Lo. Stay strong, Simple lang ang mga bagay. Okay. Siyempre, ikaw ang aligi ng tanan. Balo ka naman. Nga labutaw ko, yung muhat ko, nasabayan mo trip ko, bagay kita ito magutod lang ta gani. Galing magulang lang sa akon mga dekada sobra. Una naman ba ako simulo padayon lang yapon na kag pangamuyo kay biskan ako ga pangamuyo mo ko biskan may ko ga simba. Wala ko gasulod sa simbahan pero gapangamuyo kay gyapon niya. Halong ko muda permi ni mami kag ano pa gid to? Salamat gid sa tanan-tanan mga ginabugay sa akon nga mga blessings. Love you, Lo. Di ka mag-ibi kung ginalantaw niya kay balang ko may ibi ka naman. Hindi ka mag-ibi kay tiga ka nga tawo promo card mo. Good night, Lo. I love you. Thank you very much. Hello pa, Happy Father's Day. Deserve mo tong araw na to. So enjoy. God bless and wish you good health. Happy Father's Day, Pa! Thank you for everything, Pa. I love you and I hope you enjoy your day and always pray and we always pray for you and Mama that you always have good health lang lagi at miss ko na kayo, miss ko na yung banding natin ni Mama tatlo. Sana sa susunod na pagkikita natin, yun na yung pinakamasayang araw sa buhay natin. Thank you, Pa, for everything. Thank you for always being there for us, for me, for your apos, and for all the people that always needing your help. You're not hesitating to give
your best na tumulong. I love you pa, and I always miss you, and I miss you so much, and I hope na lagi bigyan ka pa ni Lord ng maraming years na makasama namin pa, and hindi pa ako nakakabawi sa lahat ng pagmamahal na binigay niyo ni Mama. Sana bigyan pa kayo ni Lord ng long life and healthy lang po lagi. I love you so much, Papa, and I miss you so much. Lubuang sa ilag. Sulod na sa bag ko. I love Father's Day. Thank you gud sa tanan nangingimo mo sa akon. I miss you. Love you. Bye-bye.